Ini in hadith ku para kaniyu katan, bisan bukun na maluug. Assalamu alaykum. Katan ku langit na matawag bukun. Kata ku na patumtum pa manga anak kampung, tagnaan, na'udzubillah. In sumunud, bismillah, ngan sin Tuhan Allah, bang takdir makamula, ayaw magula-ula. Ha sin luun dunya, ginisan dimatung na, di' ku sa imangkan, manusiya' nagginisan. Dunya ini sin jaman, hapitan panayaman, bang mauka in iman. Ajab in pananaman, talinun tapindahun. In puun bicharahun, di' ta papagliyuhun, papagsunud-sunurun, ini kurayang siya sila pasal sin corona. Coronavirus, manusiya' naghipus, mas bata nagtapuk. Miyuga virus, virus COVID-19, nakakangi pamikil. Ha Islam iban kapir, wayruun na pagtrabil, dayn ha kapal pa plane. Amun dayang mapasandung, awn siyang stay at home, amun napasandungun mu, save your life mu. Pagkatapag kita mu, pulis na in jaga mu, bang sawpama awn panaw mu, quarantine in pass mu. Nag-face mask Wayruun na pagudju dayang indak pusa masibu bang sapantun siya badju. Magunit siya magumu, labi bang kaw patabu COVID-19 pagtawagun, manusiya' nakipung sakit unu in dimatung. Di' manjari magtipun, social distancing piyaun. Subay kita magpatuan, parinta in nagpaawn, awn hambuuk dumiklug in paglawagun. Bang man makakaun, in agi ubat yaun na inang na lami-lami in tau nagpami. Patinda nagasubu, itlug awn kakamu, in tau katan nagtipun, close in terminal station, dayn ha US patipun katal kutin close-un. Mataud in di' makaguwa' sabab sakit dakula', awn istori nakawa' datung dayn ha bukula', mataud in nawala'. Labi in manga kastila, sambil pa hula' China sila nagkapandayan. Naghinang karupangan sila in taginangan. Di' sila kabi kabitukan dunya kiyalaugan, aku na inu-inu iday bang sakit unu manusiya' nahilu kabuhihanan kalubilu. Nakasakit sin day na sugdayang pasambu di' na magpakatuna. Kawman kiluwala sakit kunu' dayang dakula'. Maunit dayang ubatan, doktor dayang nakasusahan, sana injiksiyunan bat da di' maglugayain. Awn istori sikit, hinahinang kunu' sin sakit datung day na US bini sin Chinese. Kaw niya siya krepa. At least sila dayang satisfied in panday sin China didtu biyustak muna. Bahagian hula' niya pulitik sila di' na sawab sin simaplang na. In panday sin Chinese matan-matan wais, maingat magpulitik raayat niya sacrifice supaya di' maditik. Bang ku kita-kita wan dayang ha Facebook labi na ha manga news. Way dugaing about coronavirus, in tau nagkikipus, wayruun na mahinang makaun iban magtug. Lockdown pila bulan, susa in kakampungan, tumagad suportahan, pagsulat dayang sin ngan bang man karihilan. Laduin kasigpitan, sigpit way sabanding magtagad support day na president. Day na kakaun pa sin ayuda dimihil datung harap pa mayor, duun sila dayang nagtipun na manga anak kampung. Biya' di' magpasampay iban sin manga barangay sila dayang magpikil. Sin ayuda magdigal pa manga anak miskin, pa Islam, pa kapir ayuda sin. Tumayma' sin sin makaulung in kaibanan. Tagad way aligan, wat-wat sin ngan, sakali way tagaran kiyawa' na sin iban hinang na dagangan. Hinang tinda-tinda. Abay nagdagang na way tuud pangatayan, way lingi awligan. Tabiya' kaibanan, bang awn kiyatumlangan, pagmaapan da kuman hinang ku ini pantun jambangan, papanglatag-latag na kakauman. Kahambuuk dayang pangadjian, manga bangsa Islam. Maghinang karupangan in kita bangsa suku mamal magpataud. Tumtumun na tutuud, Tuhan sangat makusug in Tuhan lain-lain duun ampa arigin. Siya in maglililing, minsan kita dayang pakain. Awn hambuuk muallam bilang-bilang, amura kunu' makatabang, kaul pi'il sambahayang subay kita manuntun didtu ha tatuaw. Timandayan kaw, sipat niya dayang duun na manayaw larakun. Iban patatapun, kissa kalangan. Piyasaplak na dayang kakauman hinang ku tanda' pantun remembrance. Bang biya' kiyakulangan, pagmaapan da kumain. Iban pagbalikan, ay, inda kumain.